Paar päeva on selleni, kui saame ka meie kombainid põldu lükata. Seni kaua meil veel aega kuivati korrektselt korda seada, sõelad puhtaks nühkida, et kõik oleks valmis, kui vili kuivatisse jõuab. Aga siinkandis taliodra põldudes kibe koristus käib ja mõnel põllumehel juba lõppenud. Käime ka siinkandi põldudel, vaatame, mis esimesena meie kuivatisse tuleb. 2021 hooaeg jääb meelde väga varajase koristusena. Väga pikk kuivaperiood siin Virumaal on kõik teraviljad ja ka rapsi üsna kiiresti ära kuivatanud ja nii-öelda äda valmimine tekkinud. Põhumass on küll suur, kuid tera täituvus sellel aastal natuke tagasihoidlikum. 1000 tera mass väiksem ja mahu kaaluga ka pigem probleeme, et saaks selle arvelt natuke väiksem. Aga jah, erakordselt varajane koristus, juuli keskpaik ja taliodrad juba kotis. Aga kui Lõuna-Eesti kaks nädalat ees, kas Kristjan te olete siis juba nisudega lõpusirgel? Tere, Alo! Tegelikult on asi veel kaugemal. Juba koristan Ernesti. Ja viga või Erne põld on puhas, herbitsiid ilusti mõjunud, koorum täst, täitsa hästi töö teinud. Ernes on püsti, kuiv hetkel ja seis ongi selline, et ega sa tegelikult ei eksid, et talinisu on ka valmis, koristatakse ja olen ka ise juba ühe põllu ära võtnud. Aga lihtsalt kuna Ernes on seemne põld ja väga oluline nii-öelda kätte saada ka priisne kultuur, et siis otsustasime praegu Erne kasuks. Mis puudutab talinisusid, siis jah, juba koristatakse siinpool ka neid. Aga väga positiivne on muidugi see, et kuivatuskulud on madalad, sest talinisud tulevad siin põllu pealt 13-13,5% niiskusega ja pigem on küsimus tera jahutamises, mitte kuivatamises. Teeme siis väikse pausi, vaatame, mis huviviljad ka näitavad selle kuumuse käed ja mis mullaga seis on. Tulin põllule, kus arvan, et koristus võiks üsna pea kätte jõuda. Võtame siin niiskuse mõõtjaga proovi, kuiv talinisu juba on, sest jääb edasisi plaane sättida. Veel ikka niiske, 27 ja ülesse. Paari päeva pärast vaatame uuesti. Aga lähme viskame pilguga varajases odras, kuda seal niiskusega, teravilja niiskusega lood on. Varajases odras pilt ei ole ilus. Pea on jäänud väga väikeseks. Ja alumised pähikud täiesti ära kuivand, et eks siin probleeme saab veel mahu kaaluga olema. Ja kuiv on ikkagi oma töö teinud, et niiskus juba praegusel hetkel seal 15 juures. Paneme kombainid tööle ja mis siin ikka. Kristjan, kas sul Lõuna-Eestis samad mured? Jah, eks see sama troopiline väike kuumus on siingi oma töö teinud. Kui veel pärast jaanipäeva juuni lõpus mulle tundus, et tegelikuses olukord ei ole veel kõige hullem, et otradel tooni on ja lehte, siis viimased kaks nädalat seda kuuma on ikkagi oma töö teinud ja põld on kuldkollaseks värvumas. Terasid peas isenesest on, ei ole väga tühjad, aga kõrvalvõrsed on kõik ära kuivanud. Ja arvan, et kahe nädala pärast saab ka siin kombainiga peale minna, mis on uskumatu, et augusti algus ja hiline oder on valmis. Mahu kaal, elame näeme. Taliotradel oli isegi üllatavalt hea. Täna hommikul läksid esimesed koormad. Mahu kaal selline 650-660. Et sellega võib isegi täiesti rahule jääda. Aeg on seal maal, et 2022 aasta kultuurid vajavad varsti mahapanekut. Meil on cirka 10-15 päeva, et talirapsi külviga alustada. Sellel aastal ettevalmistus üsnagi probleemne. Põud, mis on maapinna niivõrd kuivaks teinud, et ader ei lähe maasse ja ega siin peitleid läheb nagu leiba, ütleme nii. Ei ole kerge, aga noh, mis sa teed?
aasta eripära ja tuleb hakkama saada. Aga Alo, mina jah, näed, siin seisan põllu peal, mis on täiesti ärimata. Et, eks samad mured, maa on kuiv. See konkreetne taliodra põld cirka nädala aega tagasi koristatud. Võiks tänaseks juba olla mustaks pööratud, aga ei saa, et nii kuiv, et ei saa isegi koorida. Et äikese vihmad, mis siin olid möödunud nädalal, läksid kõik mööda sellest põllust ja hetkel siis olengi kannatlik ja ootuses, et enne siia ei tule, kui natukene niiskus saabub. Ja kindlasti ka mingisuguse tüükultivaatoriga pole siin midagi teha, et see kakuksid mulla paaka ja kamakasse ja see ei laguneks ammugi ära, nii et hetkel tuleb ka nende töödega veidikene kannatust varuda. Et tuleb väga hästi näha. Põllumajanduses nagu ikka, üks hooaeg pole lõppenud, algab järgmine. Ja siin ka elus, et tuleb juba varakult järgmist põlvkonda välja koolitada ja seda usku ja teotahet hoida, põllumajandusega tegeleda. Ja nii ka teile, kallid AK põllupildi vaatajad, soovin ikka edukat koristust, kindlasti parajalt niiskust, et uue aasta kultuuride, eelkõige talirapsi seemned saaksid niiskust ja hakkaksid hästi idanema. Ja loomulikult rõõmsalt meeld. Püsige lainel. BASF. We create chemistry.